Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktian i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas benaken kebaktinta enda, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Kebaktin Minggu 15 Desember 2024, ipebetehken man perpulungen maka pelaksanaan ibadah Minggu GBKP Runggun Surabaya tanggal 15 Desember ilaksanaken secara offline. Lakon peridin anak kitik, ipebetehken man kerina perpulungen maka ilakoken lakon peridin anak kitik i bas wari Rabu, 25 Desember 2024, e maka apai kita atena anakta ikut i bas acara baptisen enda, banci daftarken man sekretaris runggun dengan menyerahkan akta kelahiran anakta si atena ibaptis. Penyerahen SK. Ipebetehken man kerina perpulungen maka ilakoken penyerahen SK tim dokumentasi gereja, tim multimedia, dan tim sound system i bas hari Minggu 15 Desember 2024 i Gereja HR Muhammad. Program kerja tahun 2025 ipebetehken man kerina pengurus kategorial, pengurus PJJ, ras seksi bidang banci secepatna menyusun program kerja 2025, jadwal verifikasi program kerja 2025 ibenaken i bas tanggal 18 Desember 2024. Susunan Majelis GBKP Runggun Surabaya periode 2024 sampai 2029 sudah bisa dilihat terlampir di Momo. Pelantiken pengurus PJJ, ipebetehken man kerina perpulungen maka ilakoken pelantiken pengurus PJJ i bas hari Minggu, tanggal 15 Desember 2024 i gereja enda. Ipebetehken man kerina perpulungen maka gelar pengurus PJJ periode 2024 sampai 2029 sudah ada terlampir di Momo. Persembahan perpulungen ada 14, ada empat amplop, jumlahna 1.850.000. Natal KAKR, ipebetehken man kerina perpulungen maka enggo ilakoken Natal KAKR pada hari Sabtu 7 Desember. Natal Permata sudah terlaksana, ipebetehken man kerina perpulungen maka enggo ilakoken Natal Permata i bas Minggu 18 Desember. Anggota perpulungen si berulang tahun i bas minggu enda, HUT kelahiran ada enam orang dan dua untuk HUT pernikahan. Majelis dan Jemaat Runggun GBKP Runggun Surabaya mengucapkan selamat wari ulang tahun. Jabu kepkepen sektor sudah ada terlampir, bisa dilihat di Momo kita. Turang ras senina, minggu enda sibengketi Advent si peteluken, si ngajuk kita nikapken dalan guna ngalo-ngalo kerehen Raja si Mbelin. Si mulahi kita arah iketeken perukuren doni, si nebusi kita arah kuasa dosa, desken permakan pekena-kena rarasanna. Mari dage sipesalang pusuh ukurta gelah ringan Tuhan Yesus Kristus si mbelin i bas geluhta. Mari ras-ras kita mulai perpulungen kita, ipandu song leader. Perpulungen tedis. Maria kal ukurta reh penampa, pesikap dalinna i bas ukurta. Biak-biak kegelapen tadingken kerina, aloken kesangapen keleng atena. Si alo-alo ia, ralap-alaplah min kita, pesikaplah inganna bas ukurta. Dilin si melu-kelu si pesikaplah, ukur si nggedu-nggedu jadi pinterlah. Pesai-pesai dalanna Raja Mulia, bebailah kalak kerina nembah man bana. Si alo-alo ia, ralap-alaplah min kita, pesikaplah inganna bas ukurta. Dibata ka Bapanta si nuruh ia, nusur ku doni enda ndahi manusia. Robalah dingen jera kita kerina, dosanta iangkutna terkelin kita. Si alo-alo ia, ralap-alaplah min kita, pesikaplah inganna bas ukurta. I bas gelar Dibata Bapa si jadi Raja Surga ras doni, i bas gelar Jesus Kristus si nebus manusia i bas dosa nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pekena-kena geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Tuhan Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. E maka nina malekat ndai man bana, "Ola kam mbiar, Maria, sebab engko ibereken Dibata perkuah ate man bandu." Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia, radu ras kita rende ipandu song leader. Perpulungen banci kam kundul. Bengket kita ku bas responsoria kerna pujin nandangi kemulian Dibata. Dibata kap Raja si Mbelin dingen erkuasa i Surga ras i doni. Dibata dem alu kemulian, janah padanNa tetap rasa lalap. Dibata kap permakan nandangi rarasenNa. Sipuji Tuhan alu ras kita rende ipandu song leader. Sipuji Tuhan arah geluhta, si inget tetap ngaruna banta, bahan keleng atena nebusi kita, terkelin kita si tek man baNa. Segedang geluhta inget Dibata, bas kerina paksa ngaraplah baNa, tetap ukurta rembak ras Ia, erban si erguna, ula erleja. Reh pendungina wari-warinta, lit ka paksana reh me Tuhanta, ipepulungna kerina jelma, kita si setia malem ateta. Kinata kegeluhen manusia i bas ngalo-ngalo kerehen Dibata. Nina Dibata, "Anak si Kubelin-belin enggo ngelawan Aku, janah lanai itandai Aku. Lanai itandai Aku, janah lanai lit pengertina. Celakalah me kam, o si erlagu langkahna si macik ras jahat, sebab itadingkenna dingen itundalenkenndu Aku. E maka reh me si mberat dingen kiniseran ndahi kam." Turang ras senina, ibereken kesempaten man banta guna rukur kerna salah lepakta man Dibata. Paksa teneng. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna cidahken keleng ateNa si tetep man kerina manusia, si enggo ibahan i bas ngalo-ngalo kerehen Dibata e. Sisehken pingko-pingkota man Dibata alu rende i bas Kitab Ende-enden ipandu song leader. Yesus Tuhanku, Penalamanku, la lit gegehku, sampatilah aku. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, sampat, o Bapa, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Yeku, Penalamanku, berat ukurku, mintandulah. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Biar aku betetap pusuhku. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, o Bapa. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan. Asa bancina iundang kami perpulungen banci kam tedis. Berita kerna pengalemen dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kata Dibata man banta. Nina Dibata, "Dosa-dosandu enggo Kualemi, janah ukumen si mberat enggo mbias. Erkemalangenlah man bangKu, ipanduKa me kam tanehndu enda." Meriah ukurta i bas kita ngalo-ngalo padan Dibata enda, sipuji kita ipandu song leader. Perpulungen banci kam kundul. Ngoge kata Dibata i bas bagen si pemena, i bas Jesaya 26 ayat 1 seh ayat 6. Jesaya 26 ayat 1 seh ayat 6. Ibereken Dibata kemenangan man bangsaNa. Reh me paksana maka bangsa e Dibata jine ngkawali tembok-tembokna. Talangilah pintu gerbang kota, suruh bengket bangsa si setia, bangsa si tutus ngelakoken sura-sura Dibata. O Tuhan, kemalangen man bandu. Ernademlah man Tuhan seh rasa lalap, tentu Ia kawalina kita tetap. Enggo ipeterukNa kalak si rukur meganjang, icedakenNa kota si teguh inganna tading janah iperperkenNa tembokna si meganjang. Kalak si nai itindas genduari erdalan i babona, iperjakiNa alu naheNa. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna. Mari dage sipebulat ukurta dalam Advent yang ketiga. Kiranya tuntunan firman Tuhan yang mau kami dengar saat ini yang menuntun hati dan pikiran serta hidup kami. Sehingga di dalam penantian kami dalam kedatangan Yesus kedua kali, kami sebagai pengantin perempuan yang bersiap-siap dan punya persiapan minyak dalam hidup kami. Berbicaralah Engkau, Tuhan, melalui hamba-Mu, melalui kebenaran firman yang mau kami dengarkan dalam Advent yang ketiga. Dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Bapa nande turang senina i bas kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi renungenta i bas Advent si peteluken enda, mari dage sibuka pustakanta si nibuat i bas kitab Matius 25 ayat 1 seh ayat 13, kuogeken kata enda man banta kerina. Matius 25 ayat 1 seh ayat 13, perumpaman kerna 10 kalak si nguda-nguda. I bas paksa e Kinirajan Surga bali ras 10 kalak si nguda-nguda, si sangana isaganina lampuna jenari lawes ia ngalo-ngalo kalak si empo. I bas si 10 kalak e lima kalak lenge, lima ka kalak pentar. Si lenge enda ibabana lampu, tapi la ibabana minak persediaan. Si pentar ibabana lampuna ras minak persediaan tare botol. Perban melawen maka reh si empo e, munduk-unduk ia kerina, jenari tunduh ia. Tengah berngi terbegi sora erlebuh nina, "Enda me si empo ndai, alo-alolah ia." E maka keke si nguda-nguda ndai kerina, ipesikapna lampuna, nina si nguda-nguda si lenge man si pentar, "Man kami sitik minakndu, sebab nimpet atena lampu kami." Ngaloi si nguda-nguda si pentar ndai, "La nari kari bias minak i bas kami man, ulihi la nari bias minak kami adi man bandu deba. E maka ulinlah tukur minakndu ku kede." Asum ia lawes nukur minak, reh me si empo e. Si nguda-nguda si enggo ersikap nimaisa bengket ku bas si empo ku ingan si enggo isikapken guna kerja, jenari pintu ieruk. Kenca reh si nguda-nguda si lenge ndai, erlebuh ia nina, "O Tuan, o Tuan, talangi min pintun enda, gelah bengket kami." Ngaloi si empo e, "Tuhu-tuhu la kam kutandai." Jenari nina Jesus, "Dage ersikap-sikaplah, sebab la ietehndu katawari ntah pe jamna Tuhan reh." Terjeng i jenda kata Dibata man renungenta i bas Advent si peduaken. Syalom man banta kerina. Bapa nande turang senina ras anak-anak kami si nguda. I bas Advent si peduaken enda, kita melihat bagaimana penantian kita i bas nimai kerehen Tuhan Yesus. Penantian mengenai Kristus, kita tidak tahu kapan, di mana, jam piga, ras kai kerinana, la siangka. Kedatangan Yesus sama seperti pencuri. Kita tidak tahu kapan jamnya, di mana, dalam keadaan bagaimana. Itu masih misteri dalam hidup kita. Tapi yang penting, apa yang harus kita siapkan di dalam penantian kita menunggu kedatangan Yesus kedua kali, yaitu erjaga-jaga. Firman Tuhan diangkat dari tradisi orang Yahudi, ya. Tradisi mempelai laki-laki dan mempelai perempuan. Ada tradisi Yahudi di dalam perkawinan ya, ada tiga tahap. Yang pertama adalah pertunangan. Itu pembicaraan antara pihak perempuan dan laki-laki, dan itu dibicarakan oleh laki-laki. Karena tradisi orang Yahudi, perempuan tidak boleh berbicara. Dan yang kedua, sesudah naik tingkat pertunangan adalah upacara pertunangan. Dan itu dilakukan oleh kedua belah pihak. Sesudah itu, sesudah hari pertunangan itu adalah hari pernikahan. Tetapi hari pernikahan bagi orang Yahudi umumnya setahun kemudian. Bukan seperti orang Karo ya, 1 bulan atau 2-3 minggu atau 2 bulan bisa. Ini orang Yahudi di dalam hari pertunangan setahun baru hari H-nya. Tetapi tradisi orang Yahudi bahwa di dalam hari pernikahan itu mempelai laki-laki tidak memberitahukan kapan dia datang. Mau malam, tanggal, itu tidak ditetapkan. Artinya, dalam kurun 1 tahun, pihak perempuan atau mempelai perempuan harus bersiap-siap menanti. Mau kapan, mau tengah malam, harus dipersiapkan. Dan biasanya dalam tradisi orang Yahudi, bahwa penantian mempelai perempuan itu dialo-alo oleh 10 perempuan. Jadi 10 perempuan ndai, em si ngalo-ngalo pengantin si dilaki guna iarakken ku bas pesta perkawinan. Maka Yesus mengambil 10 tradisi orang Yahudi, 10 si ngalo-ngalo pengantin ndai. Sebenarnya si ngalo-ngalo pengantin ndai kan sudah dikenal oleh keluarga pengantin mempelai perempuan ya. Tapi dalam tahap ini, karena mempelai laki-laki tidak tahu kapan datangnya. Apakah tengah malam? Dan Yesus mengambil ibarat ini. Bagaimana Yesus mengatakan, bagaimana kedatangan Yesus kedua kali, bahwa kerajaan Tuhan, kerajaan surga, bali kap sekalak ras penantian seorang mempelai laki-laki yang datang ku bas mempelai perempuan. Janah i jenda ibaratken maka 10 si nguda-nguda. Me bage. Tapi Yesus membagi 10 si nguda-nguda ndai. Dalam tradisi Yahudi ada 10 perempuan yang datang menyambut pengantin laki-laki. Tetapi Yesus membagi 10 itu menjadi dua bagian. Satu bagian, lima yang pintar, membawa lampu yang diisi dengan minyak. Dan satu lagi membawa lampu, dan dua-dua lampu itu terpasang ya. Tapi tidak mempunyai persediaan minyak. Em kalak si lenge. Kalau kita lihat dari kasat mata sepintas, sama aja ya. Orang lima yang bodoh dan lima yang pintar. Secara kasat mata sama aja. Tapi ada perbedaan. Karena pengantin laki-laki tidak tahu kapan datangnya. Yang pintar, dia punya persediaan yang cukup hebat. Dia menyimpan persediaan minyaknya pakai botol. Dia menyimpan dengan baik. Lang me lit banci minak e pakai ya plastik entah kai je, dung merude mambur. Tapi yang pintar dia persiapkan dengan baik, dengan botol yang baik, sehingga persediaan yang matang. Walaupun pengantin itu lama datangnya, tetapi lampu yang pintar tidak akan mati karena mereka mempunyai persediaan. Tetapi yang bodoh, Lima itu dia tidak punya persediaan. Dan itu terlihat sewaktu tengah malam, ada yang mengatakan, "Bersiap-siap, mempelai laki-laki akan datang." Si motu ndai, "Iya, ndiko. Uga nge, mate lamputa lek nari minakna." Tuktukina man kalak si pentar. "Oh, seninam, ntah sitik minakndu si simpanndu ndai?" "Ih, la kari cukup adi kubereken minak e man bandu, la cukup." E maka tukurlah ku kedeah. Tapi apa yang terjadi? Tarun kuskah ku je ku jah ndarami minak. Enggo reh pengantin ndai. Si lima ndai bengket ku bas erukna, tawa-tawa meriah ia ras mempelai laki-laki ndai. E maka tengah perdalanen tuktukina pitu enda kami. Kami lima nari enda. Pengalo-ngalo ndai, kaina, "La kam kutandai." Sedih ya. Istilah kalak Karo masuk ku bas kepiten, tapi tading bas beligan. Masuk di dalam kapasitas si ngalo-ngalo, tim ngalo-ngalo. I bas mempelai laki-laki, tapi tidak masuk terpilih dalam acara pesta perkawinan. Persiapan, enggo latih kapna, ersikap, muge, babana lampu, gara ka lampu ndai, tapi tidak punya persiapan. Hidup ini, saudara, adi ibaratken penuh dengan ketakutan, kan begitu. Kita tidak tahu hari apa Tuhan datang, atau kita juga tidak mengerti. Saya juga tidak mengerti apa yang terjadi hari esok. Saya nggak tahu. Walaupun saya pendeta, apa yang terjadi hari esok, aku tidak tahu. Tapi yang aku tahu, tangan Tuhan menolongku, itu aku tahu. Oleh sebab itu, kehidupan yang kita jalani sama yang dikatakan oleh Allah melalui malaikat kepada Maria. "Jangan takut, Maria, sebab enggo ibereken Dibata perkuah ate man bandu." I bas ngalo-ngalo Yesus kepeteluken enda, Advent si peteluken, kita tidak terlepas dari ketakutan-ketakutan, persoalan-persoalan. Apai kin kita enda la lit persoalan? Emeritus ada persoalan. Pendeta ada persoalan. Majelis ada persoalan. Apakah Mamre tidak punya persoalan? Uga Mamre, no persoalan kam Mamre? Tawa Bapa Ekin, lit persoalan pandita nina. Memang ge Pak Ekin. Moria, apakah no persoalan? Banyak nina Nande Ariel, banyak nina. Permata, apakah tidak punya persoalan kam, nakku? Jumpai dosen skripsi pe la reh jumpa-jumpa, enggo gula mehen me bage. Apalagi ujian, nandangi ujian. Apakah anak KAKR, anak yang masih kecil tidak ada punya persoalan? Maka yang ngandung me lit persoalan e. Karena hidup ini adalah persoalan. Dan itu mendidik kita. Tetapi persoalan bukan hal yang menakutkan. Apa yang dikatakan oleh malaikat kepada Maria? Bahwa Maria diberikan satu pekerjaan yang mulia, tetapi berat untuk diterima. Memang pekerjaan mulia. Karena begitu banyaknya perempuan di dunia ini, hanya Maria yang mengandung bayi Yesus, bukan Maria saya ya. Saya tidak masuk rekap. Apakah mudah seorang perempuan yang masih gadis mengandung dengan Roh Kudus? Dan itu adalah, kalau cerita sekarang itu hoak. Cerita fiktif, tidak ada. manusia. Dia pakai seorang darah Maria yang mengandung dari Roh Kudus. Sewaktu Maria menerima pekerjaan yang mulia itu, ternyata ada beban yang berat yang akan datang dalam hidupnya. Tetapi peneguhan malaikat kepada Maria, sewaktu dia memberitakan kabar sukacita, kabar mulia, malaikat juga mengatakan kekuatan. "Jangan takut, Maria, sebab enggo ibereken Dibata perkuah ate Dibata man bandu. Jangan takut." Ih, perkuah ate Dibata si mbelin. 212 kitab Ende-endenta me bage. Jangan takut, karena anugerah yang besar telah diberikan kepadamu. Adi mbelin gia persoalen e, mbelinen kap anugerah Tuhan e. Em si ikataken malaikat man Maria. Luar biasa ya. Tantangan hidup banyak sebelum kedatangan Yesus kedua kali. Si jadi persoalen kurenungken man bangku. Apai nge kita bage? Aku pe, ih, kujah kuje, kujah kuje. Enggo piah la lit minak nari, enggo reh Tuhan ndai. Kata Dibata ndai, bas pusuhta, Kesah Si Badia ndai gara denga kin Kesah Si Badia bas kita. Adi lit kata Dibata ras Kesah Si Badia, me katawari pe kita ngasup ngalaken si guapana pe. Kan itu konteksnya ya, dalam hidup menyambut Yesus kedua kali dalam Advent yang kedua. Karena apa? Kalau kita lihat dalam kitab Ogen yang pertama, bahwa Yesus, Tuhan juga membaharui bangsa Yehuda dalam tekanannya. "Aku akan datang memulihkan engkau." Kalau manusia memulihkan kita, tidak akan mampu. Kadang-kadang, ih, sabar waktu kita sakit contohna, ih, sabar kam ya. Ih, lit nge tambar, Tuhan masu-masu. Sangana mesi siakap. Tambar-tambar nina bibi enda, mesi kuakap pe, teta kang me bage terkadang. Andeh ninta, ih, sabar toto, sabar kam. Kita mesi siakap. Kadang-kadang la ka pas siakap ranan temanta ndai, sabar kam, ninta mesui bagi sayat-sayat piso silet e siakap. Nina reh temanta, sabar nina. Aku kuinget merenda sangana melahirken anak si Tata, ban nangtang pertama, lit nande, agi nande bidan nemani aku. "Sabar ya anakku, nembah ateku ngataken sabar. Aku mesui kuakap, ngeranai ka ia. Sabar ya, enggo lau saja kam lebe biah," ningku. Ih, nahanken ah ndai mesui cupingku megikensa. Sebab lahir normal, "Sabar nakku bage kin, aku me bidan," nina. Bukan persoalan bidan, aku nahanken mesui e. Me, adi istilahna bagi nelen, kai nina, garut, me bage. "Sabar nakku, sabar, bage kin nakku." Ban aku melahirkan senge bas rumah sakit tentara, bibi ndai bidan rumah sakit tentara, "Sabar kam." La kuakap nyaman ranan ndai. Lebih bagus kuakap aku berdoa daripada sabar kam nakku, sabar. La lit kuakap ertina sabar ndai. Sebab mesui kuakap langit ras doni ersada. Me bage. Langit ras doni ersada. Sabar ningen mesui kal kuakap. Sabar ndai la kuakap ernanam. Itu waktunya. Terkadang ranan kalak e pe la cocok siakap. Entah aku nge ngenca. Kam Moria si pernah melahirken ntah labo pernah bagi si kunanami e, me bage. Lebihen banci me bage. Terkadang sewaktu kita menghadapi persoalan, orang lain mengalami luka, dan kita juga terluka. Sitik nge luka ndai, suin siakap luka te asangken kalak si deban. Itu yang sering terjadi. Sidahna kalak e, ih, mehuli nari nge anakna teta, anakku ena. Bancin nge kari, nande kalak e kem ia, kita gula mehen. E me banci kang, Ban deba pernandena si pet ngerana, sada pe kataina deba, 100 pe persoalenna, kem ia tahankenna je e. Me lit kang tipe pernanden bage. Lit nge berat persoalenna, tapi senyum ia. Ikam la lit persoalen nina. Cidahken kari enggo ka gula mehen ka kam ngenen persoalenku ndai. Maka kam tawa lalap pendeta nina. Banci ka kin kukataken enda persoalenku, pingsan ka kam kari. La kam tek nari pe kari man Dibata gara-gara persoalenku, kuturiken. Me lebih bagus lipat tangan, Tuhan. Ini aku dan persoalanku. Karena persiapan guna menunggu kedatangan Yesus kedua kali, kita harus punya iman. Kita punya harap tuntunan Roh Kudus dalam hidup kita. Dan ada firman Tuhan yang selalu mengajari kita. La ngenca terjeng kiniteken. Lampu si gara ndai banci igambarken kiniteken. Tapi adi kiniteken tanpa tuntunan Roh Kudus dan firman Tuhan, no, la kam kutandai pengabsahan kita terhadap Allah, ketuntunan Kesah Si Badia, Kesah Si Badia lit i bas kita. Miteh Dibata nge lit i bas kita Kesah Si Badia, ntah kesah si bas Ia. Adi manusia banci sibuali, tapi Tuhan tidak akan bisa kita bohongi. Sehingga mempelai laki-laki katakan, "Aku tidak mengenal engkau." Kejam ya. Enggo bas kita, iya aku enggo jemaat GBKP Surabaya, enggo 40 tahun aku sebagai jemaat. Anakku pun sudah kungawankan, anakku juga, bisa juga, anakku juga sudah menjadi hamba Tuhan. Itu bukan satu jaminan. Kalau tidak disertai iman kita kepada Tuhan dan perbuatan. Sampai kapan? Sampai berakhirnya hidup kita. Sehingga Paulus katakan, "Kupala-palai bengket ku bas perlumban e untuk memenangkan perlumban, seh aku ndatken rudang-rudang kegeluhen, tanda kemenangan dalam perlombaan itu." Jadi, dikune ngasup pe aku njadiken anak-anak jadi pandita teluna. Tapi adi kata Dibata e ngenca i bas babahku, la ngenca arah teridah bas perbahanen. Turut tarun kujah kuje, kujah kuje. Enggo reh pengantin si dilaki ndai, la kam kutandai nina uga nari me. Atau juga kita hidup dalam pelayanan tetapi selalu kita dihantui ketakutan. Kai pe mbiar, kai pe mbiar. Apa saja persoalan takut. Apakah itu ciri-ciri anak Tuhan? Aku juga sering dalam ketakutan, me bage. Tapi kukataken, "Maria, kam anak kai?" ningku. Tuhan tidak pernah memberikan roh ketakutan bagimu. Tapi Tuhan memberikan roh sukacita, damai sejahtera, roh keberanian. Anak-anak Tuhan tidak diberikan Tuhan roh penakut, tapi roh keberanian. E maka, kalak si gara kinitekenna, lit je Kesah Si Badia ras Kata Dibata. Em minak ndai. Amin lit pe kinitekenta, iman kita yang hidup, tapi tidak disertai dengan tuntunan Roh Kudus dan firman Tuhan, mate nge lampu e. Mati kan? Kalau kita tidak dikuatkan Roh Kudus dan tidak dituntun oleh Roh Kudus dalam hidup kita, dan kita tidak mengerti kehendak Tuhan dalam pembelajaran firman Tuhan dalam hidup kita sehari-hari. Saya juga sedang sering lupa. Saya sering lupa. Firman Tuhan mulai sekolah teologi kan sudah harus kami baca ini. Bahkan kami kupas. Sudah kami kupas tuntas. Sudah kami tafsirkan ayat per ayat ini. Tapi sewaktu masuk dalam persoalan, terkadang kami harus diingatkan kembali. Saya harus juga membaca firman. Saya kadang menulis kebodohan saya, "Tuhan, ini kebodohanku, Tuhan. Tolong saya, Tuhan. Ini ketakutanku, tolong saya, Tuhan." Karena firman Tuhan mengatakan, kuat dari firman Tuhan yang saya baca, tolong saya seperti firman Tuhan yang saya baca. Saya baca, saya tulis lagi apa yang saya baca. Walaupun sudah saya kupas, sudah saya tafsirkan, sudah saya baca dan renungkan. Tapi sewaktu masuk ke dalam persoalan, terkadang juga lupa karena iblis selalu meminimalis persoalan itu sehingga yang kecil menjadi besar, yang besar menjadi hancur dalam hidup kita. Iblis selalu mempermainkan kita, meminimalis persoalan kita, yang kecil menjadi besar, yang besar menjadi wah dalam kehancuran. Sehingga kita tidak tahu jalan keluar dari persoalan itu. Tapi sewaktu firman Tuhan, iman kita yang dipenuhi dengan Roh Kudus, hidup kita selalu dituntun Roh Kudus, dan pembacaan firman Tuhan siang dan malam itu membawa hidup kita. Mau kapan saja Tuhan datang, kita akan bersiap. Kita selalu bersyukur walaupun terkadang di dalam kesesakan. Karena kita tahu seperti apa yang dikatakan malaikat kepada Maria, "Jangan takut. Walaupun dunia ini menawarkan ketakutan, tapi ketakutan itu tidak membuka jalan keluar dalam hidup kita." Mari saudara, dalam Advent yang ketiga, hancurkan ketakutan kita. Walaupun pada saat ini ada ketakutan, mari kita lihat ketakutan apa sih yang kita miliki. Kita katakan kepada Tuhan dengan tuntunan Roh Kudus, "Tuhan, saya takut ini." Katakan kepada Tuhan. Dan kita tahu, seperti orang Yehuda dilepaskan Tuhan dari persoalannya, kita juga akan dilepaskan Tuhan. Kita yakin pemulihan yang dilakukan oleh Tuhan terhadap Yehuda, Tuhan juga lakukan kepada kita semuanya. Amin. Oleh sebab itu, mari dalam Advent yang ketiga, kita siapkan hati kita. Mari kita pelihara iman kita dengan tuntunan Roh Kudus. Karena supaya kita sanggup hidup, hanya Roh Kudus Tuhan yang menguatkan kita. Supaya kita tidak sesat dalam hidup kita, hanya Tuhan yang menuntun kita dan mengarahkan kita dengan Roh Kudus Tuhan. Dan dengan kebenaran firman Tuhan yang kita baca, kita mengasah iman kita. Sehingga yang tidak kita inginkan juga terjadi, atau yang sudah yang kita doakan terjadi, kita tidak menjadi besar kepala, atau suatu yang kita doakan tidak terjadi, kita tidak merasa kecil hati, karena semua rancangan Tuhan adalah rancangan damai sejahtera dan bukan kecelakaan. Hati-hati, saudara, saya diingatkan dan bersama dengan saudara, dengan saudara, dengan saudara, dengan saudara. Ola kari gelar ngenca lit pengikut Kristus, tapi Kristus yang kita sembah mengatakan, "La kam kutandai." Ikut nge si lima ndai ngalo-ngalo pengantin, tapi la masuk beligan ia ku bas ruang pesta bersama Jesus. Itu menjadi warning bagi kita, siapa pun kita saat ini, saudara. Begitu juga dengan saya. Saya warning pada diri saya, hati-hati. Walaupun pendeta bukan mengatakan bahwa saya juga harus masuk ke dalam lima yang cerdik, terkadang juga jatuh dalam ketakutan. Tetapi kita minta kepada Tuhan dengan tuntunan Roh Kudus Tuhan, kita supaya dipelihara iman kita. Dan firman Tuhan yang kita renungkan membuat kita kuat, bangkit di dalam kejatuhan kita, kuat di dalam persoalan kita, dan sukacita dan senantiasa bersyukur dalam pemeliharaan Tuhan. La kita rusur-rusur menyesal dalam hidup, tetapi bersyukur dalam pemeliharaan Tuhan adalah perempuan si cerdik ndai, Aron. Dibata si masu-masu, gelah kita menjadi perempuan si cerdik, si memperhatikan kiniteken ras tuntunan Kesah Si Badia, janah nggit kita ngorati Kata Dibata, janah mung merekensa man kalak si deban. Allah pasti mengenal kita lebih daripada yang kita pikirkan. Amin. Mari kita berdoa. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegi kami. Tuhanlah si ngajari kami, supaya kami banyak perenungan dalam Minggu Advent yang ketiga. Bagaimana kedatangan Yesus kedua kali. Dan kami bisa melihat, Bapa, di dalam bulan Desember ini, banyak orang-orang yang kami kasihi atau orang-orang yang kami tidak kenal juga, yang masih muda, yang masih kecil, atau yang sudah tua menghadap Tuhan di bulan Desember. Ini mengingatkan kami bahwa kedatangan-Mu kami tidak tahu, hari kematian kami, kami tidak tahu. Tapi yang pasti saat ini, Bapa, Engkau masih memberikan kehidupan bagi kami. Engkau memberkati kami, ajar kami menjadi berkat bagi orang lain. Sehingga kami dan hidup yang Tuhan berikan, kesempatan hidup yang Tuhan berikan bagi kami, kami selalu dituntun oleh Roh Kudus Tuhan dan kebenaran firman-Mu, sehingga kami mampu memakai kesempatan itu menjadi kemuliaan nama-Mu. Dan tiba saatnya Tuhan panggil kami, Engkau mengenal kami dan memasukkan kami ke dalam ruangan mempelai laki-laki, yaitu Kristus Tuhan kami. Terima kasih, Bapa, atas penyadaran dalam Advent yang ketiga, supaya kami sadar akan iman kami yang sebenarnya dalam tahun 2024 ini. Terima kasih, Bapa. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Mari asa dancina tedis kam kerinana. Siakuken dage kinitekenta raduken kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si ngunda-ngunda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arahken Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari nge Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul kerinana. Seh paksana kita ngendesken persembahenta man Tuhan. Kata Dibata si jadi persinget man banta. Bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata, sehkenlah kai si enggo ipadankenndu man si meganjangna. Tupung sisehken persembahen enda, mari dage ras kita rende sibabai singer ras organis. Kitab Ende-enden 385. Bawalah persembahen si merimna ku adep-adepen Dibata. Bawalah korban pujin si ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas Minggu Advent si peduaken enda, banci erdalan alu mehuli. Man kerina kami si ertugas, baik liturgos, pengkhotbah, baik kerina majelis-majelis si muat bagin i bas erpagi-pagi enda, bage pe anak kami multimedia, PowerPoint, bage pe pemusik, song leader, sound system, bage pe man kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, baik Saitun, Mamre, Moria, Permata, KKR, si muat bagin i bas ibadah enda, pasu-pasundu kami kerina. Janah kai pe si lakoken kami bas pelayanen enda banci jadi kemulian man gelarNdu si badia. Tuhan, pasu-pasundu kami kerina, i bas persiapen kami nimai kerehen Yesus pedua kaliken. Kami yakin percaya, Bapa, bahwa kiniteken kami man baNdu, janah tuntunan Roh Kudus Tuhan dan firman Tuhan yang kami renungkan, yang kami baca, menjadi rema, menjadi pelita dalam hidup kami menjalani kehidupan hari-hari yang Tuhan berikan bagi kami. Kami tahu, Tuhan, persoalan demi persoalan yang datang bagi kami, yang membawa kami menjadi lebih dekat kepada Tuhan dan mengandalkan Tuhan kami untuk ngalaken kerina persoalan geluh enda, Bapa. Tuhan, pasu-pasundu kesehatan majelis kerinana, Bapa. Bage pe Emeritus, rikut ras Saitun, Mamre, Moria, Permata, KKR, kerina pasu-pasundu kami, Bapa. Sehat-sehat kami ras mejuah-juah kerina, Bapa, ras kerina si isi jabu kami kerina, Tuhan si masu-masusa. Bage pe, Bapa, dung doa enda bengket ka kami ku bas pelantiken pengurus PJJ. Kam dage si masu-masu kerina pengurus PJJ enda yang sudah memberikan hati, pikiran, waktu untuk 5 tahun ke depan mbabai jemaat Tuhan i bas perpulungen jabu-jabu untuk melayani. Kam dage si masu-masu ia kerinana. Tuhan, sewaktu anak-anakNdu enda mereken hati ras pikiran dan waktu sebagai pengurus PJJ, Tuhan tuntun mereka dengan Roh Kudus Tuhan. Tuhan si ngajari ia, seh maka kesempatan yang Tuhan berikan bagi mereka menjadi pengurus PJJ ilakokenna guna memuliaken gelar Tuhan. Bage pe Bapa, ertoto pe kami nandangi lakon peridin kitik i bas tanggal 25 pe, ertoto kami gelah i bas peridin anak kitik tanggal 25 banci berjalan dengan baik. Dan kami berdoa juga untuk kerina anak-anak Tuhan si ngaloken dahin bas tim dokumentasi, tim multimedia, dan tim sound system. Kami berdoa, Tuhan, i bas enda pe Kam dage si masu-masu, gelah la ngenca pengurus PJJ i bas lima sektor, tetapi tim dokumentasi, multimedia, dan sound system juga Engkau berkati untuk melakukan pelayanan. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi kerina majelis-majelis si enggo iberekenNdu pelayanen i bas GBKP Runggun Surabaya, si enggo ngaloken tanda penangkuhen, enda enggo ngaloken dahin i bas kemajelisen enda, Bapa, baik BPMR, baik dalam bidang pembinaan, koinonia, marturia, diakonia, janah enggo ibahan ka pe kerna kepkepen. Tuhan, pasu-pasuNdu kerina majelis, rikut ras kepkepenna kerina, Tuhan. Gelah koordinasi antara majelis ras si jabu-jabu si kepkepen mereka berjalan dengan baik. Lit hubungan yang baik antara majelis ras jabu kepkepen. Jabu kepkepen enda pe mengerti dan saling memahami majelis. Dan majelis pun memahami betul ise man kepkepenna, uga si terjadi bas kepkepen enda, mengerti majelis enda. E maka pasu-pasuNdu Tuhan i bas perjalanan pelayanan ku lebe enda, kerina majelis si enggo ibagi kepkepenna pe Kam si masu-masusa, seh maka kerjasama yang baik terjadi kemulian Tuhan. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi Sinaturang kami si enggo nehken persepuluhenna pe bas minggu enda, Kam dage si masu-masu persepuluhen si enggo iendeskenna. Dingen Kam si masu-masu rejeki, kegeluhen, kesehaten ku bas tengah-tengah jabuna kerina. Bage pe ertoto kami, Tuhan, nandangi jemaat Tuhan si berulang tahun bas minggu enda, anak kami Giano Setia Purba, bage pe orang tua kami, Bapa Henry Sembiring, bage pe orang tua kami, Nora Nande Niko Sukapiring, bage pe anak kekelengen kami Daliana Beru Sitepu, bage pe anak kami Sehat Mary Beru Sitepu, bage pe kekelengen kami Bapa Cia Sitepu. Bage pe hari ulang tahun perjabun keluarga sinaturang kami, Diaken Bapa James Sitepu, bage pe keluarga Bapa Cia Sitepu. Tuhan Yesus, i bas ulang tahun orang tua kami, dingen ras turang sena kami ras anak kami, Kam dage si masu-masu i bas ia ngerayaken ulang tahun kelahirenna. Malem atena i bas penemani Tuhan. Pasu-pasundu ia, sehat-sehat ras mejuah-juah kerina orang tua kami, ras turang sena kami enda, Bapa. Kam dage si nemani ia, i bas kesehatenna pe Kam si merekenca. Kemalemen ate si erna i bas Kam nari pe ndemi pusuhna. Bage pe jabu si i bas ulang tahun perjabun sada minggu enda pe Kam si masu-masusa. Keluarga Diaken Bapa James ras keluarga Bapa Cia Sitepu, pasu-pasundu jabu enda, Bapa. Dingen kemalemen ate pe tetap ringan bas jabuna, kesehaten, janah sukacita si erna bas Kam nari pe ndemi jabu enda, Bapa. E maka iendesken kami keluarga si merayaken ulang tahun en perjabun, Kam dage si masu-masu ia kerina. Ertoto pe kami nandangi pemulihen kesehaten sinaturang kami si la tersinget gelarna, bage pe kesehaten Nande Sepri, tambah-tambahkenndu kesehatenna, Bapa. Kam dage si masu-masu ia, gelah pemulihen kesehaten Nande Sepri, bage pe Bulang Kevin, bage pe si la tersinget gelarna, pasu-pasundu, gelah tambah sehat ras mejuah-juah kami kerina, Bapa. Sebab tek kami pemulihen kesehaten rehna i bas Kam nari. Kami yakin percaya tangan Tuhan sanggup memulihkan kesehatan kami. Janah Tuhan si mereken hikmat man kami, supaya kami juga menjaga kesehatan kami, baik makanan kami, baik pikiran kami, bage pola pikiran kami, bage pe pola tidur kami. Berekenndu hikmat bas kami, gelah kami banci menjaga kesehatan dan Tuhan memberkati kesehatan kami, Tuhan. Bujur Bapa, iendesken kami kerina kegeluhen kami ku bas tanNdu, janah ertoto pe kami secara khusus, Tuhan. Iya. Sentabi, saya akan bacakan SK pengurus, SK BPMR GBKP Runggun Surabaya terkait tentang pengangkatan pengurus PCC. Surat Keputusan nomor 035 garis miring SK garis miring RG titik S garis miring Romawi 12 garis miring 2024 tentang pengurus perpulungen jabu-jabu GBKP Runggun Surabaya. Menimbang berakhirnya periode kepengurusan perpulungen jabu-jabu periode 2019 sampai dengan 2024. Dua, telah terbentuknya kepengurusan perpulungen jabu-jabu periode 2024 sampai dengan 2029 di setiap sektor masing-masing. Memperhatikan, satu, Tata Gereja GBKP nomor Romawi 4 pasal 24 butir 2. Hasil, dua, hasil sidang majelis runggun tanggal 1 Desember 2024. Memutuskan, menetapkan, satu, mengangkat pengurus perpulungen jabu-jabu sektor timur, sektor barat 1, sektor barat 2, Sektor Selatan 1 dan Sektor Selatan 2 di GBKP Runggun Surabaya untuk masa bakti 2024 sampai dengan 2029, dengan susunan sebagai berikut. Sentabi kami bacakan gelarndu arah enda. Pengurus PJJ Sektor Timur, 1, Setija Dharma Ginting sebagai Ketua PJJ Sektor Timur. Ari Praja Tua Sembiring sebagai Sekretaris. Henok Kris Sembiring sebagai bendahara saat ini menghadiri secara online. Pengurus PJJ Sektor Barat 1, Robinson Pelawi sebagai Ketua, Martalena Beru Ginting sebagai Sekretaris, saat ini juga menghadiri secara online. Sipi Beru Sinuhaji sebagai Bendahara. Pengurus PJJ Sektor Barat 2, Herson Ginting sebagai Ketua, Rika Nefri Sari Beru Bangun sebagai Sekretaris, Priscilla Beru Purba sebagai Bendahara. Pengurus PJJ Sektor Selatan 1, Daeng Tarigan sebagai Ketua, Dania Stuti Rito Restu sebagai Sekretaris, Sepdawati Beru Brahmana sebagai Bendahara. Pengurus PJJ Sektor Selatan 2, Stefanus Ginting sebagai Ketua, Tamon Aryadi Ginting sebagai Sekretaris, Peniria Wahyu Kristanti Beru Ginting sebagai Bendahara, sekarang menghadiri secara online. Demikian pengurus, kami bacakan susunan pengurus PJJ sektor di masing-masing runggun. Dalam melaksanakan tugasnya, pengurus PJJ sektor memedomani tata gereja, garis-garis pelayanan GBKP, program kerja runggun, dan melakukan koordinasi dengan majelis sektor masing-masing. Demikian surat keputusan ini dibuat untuk dipergunakan seperlunya dan di kemudian hari terdapat kekeliruan dapat ditinjau kembali. Ditetapkan di Surabaya, tanggal 15 Januari 2024, Badan Pekerja Majelis Runggun, BPMR, GBKP Runggun Surabaya, Ketua, Pertua Satria Buana Sembiring, ditandatangani, Sekretaris, Diaken Yusi Widyastuti Beru Tarigan, ditandatangani. Bujur. Senina ras turang i bas kekelengen ni Tuhan, i jenda enggo tedis bage pe si lit i bas Zoom, erdandanken lit halangenna ntah pe sakit, si enggo terpilih jadi pengurus perpulungen jabu-jabu sektor timur, sektor barat 1, sektor barat 2, sektor selatan 1, ras sektor selatan 2. I bas runggun GBKP Surabaya. Periode 2024 seh periode 2029. Genduari me sisehken dahin enda man bana. Man bandu si terpilih jadi pengurus perpulungen jabu-jabu, sektor timur, sektor barat 1, sektor barat 2, sektor selatan 1, sektor selatan 2. Isingetken lebe man bandu aturen dahin, i bas kam ndahiken dahin kepengurusen perpulungen jabu-jabu. Dahin e erpalasken ku bas Pustaka Si Badia, si naksiken maka Dibata si mada dahin e, e me Dibata si dem kiniraturen. Pengurus PJJ muat bagin i bas dahin gereja dem alu kiniraturen, e me dahin i bas persadan, kesaksin, ras pelayanen. Guna kiniulin e ras kiniraturen dahin e ilitken me pengurus perpulungen jabu-jabu. Dahin pengurus perpulungen jabu-jabu e me si pemena, ngelakoken ras engkoordinir dahin persadan, kesaksin, pelayanen ras perduiten. Si peduaken, erbahan evaluasi, koordinasi, ras komunikasi ras pertua diaken ras pengurus PJJ. Si peteluken, ikut musyawarah ngawan. Kerina enda lit i bas pengaturen ntah pe koordinasi runggun GBKP Surabaya. Guna si e gejapkenlah, maka dahin enda e me dahin si iendesken Dibata man bandu. Si pemena, jagai dirindu. Dingen jagai pe kerina kalak si enggo itetapken Kesah Si Badia man kepkepenndu. Permakanilah perpulungen ni Tuhan si enggo itebusina. Si peduaken, ola meganjang ukurndu. Ola ernalem man kebayaken si la tertentu, tapi ernalemlah man Dibata si mereken man banta kai si perlukenta. Si peteluken, si erdahin Dibata, erdahin ia alu kebujuren, alu kiniulin, alu pemeteh ras kepentaren, alu ate sabar ras penampat Kesah Si Badia, alu keleng ate si tuhu-tuhu, alu meritaken berita si tuhu-tuhu, janah alu gegeh si rehna i bas Dibata nari. Si peempatken, dage ersinalsallah min terangndu i lebe-lebe kalak si nterem, gelah adi idahna perbahanenndu si mehuli, ipujina Dibata Bapandu si ni Surga. Genduari enggo ibegi kam kerna palas ras dahin pengurus PJJ. Dingen si e Dibata jine mereken gegeh ras kepentaren man bandu i bas ndahiken dahin enda. E maka iendesken dahin enda man bandu. Adi tuhu bagi atendu, nindulah sekalak-sekalak, bage pe si lit i bas Zoom, kataken, "Tuhu bage ateku." I bas gelar runggun Gereja GBKP Surabaya, ilantik me kam si Setija Dharma Ginting jadi Ketua PJJ Sektor Timur, Ari Peraja Tuah Sembiring jadi Sekretaris i bas Sektor Timur, Henoh Karis Sembiring jadi Bendahara Sektor Timur. Bage pe Robinson Pelawi jadi Ketua Sektor Barat Sada, Martalena beru Ginting jadi Sekretaris Sektor Barat Sada, Sipi beru Sinuhaji jadi Bendahara Sektor Barat Sada. Herson Ginting jadi Ketua PJJ Barat Dua, Rika Nefri Sari beru Bangun jadi Sekretaris Sektor Barat Dua, Priscilla beru Purba jadi Bendahara Sektor Barat Dua. Daeng Tarigan sebagai Ketua PJJ Sektor Selatan Sada, Daniastuti Sito Resmi jadi Sekretaris Sektor Selatan Sada, Sepdawati beru Brahmana jadi Bendahara Sektor Selatan Sada. Stefanus Ginting jadi ketua Selatan II, Tamon Ariandi Ginting jadi sekretaris Sektor Selatan II, Peneria Wahyu Kristanti Beru Ginting jadi bendahara Sektor Selatan II. Ilantik me kam i bas gelar Dibata Bapa, Anakna Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. E maka tutuslah atendu ndahiken dahin Tuhan, sebab la sia-sia kap si dahikenndu i bas Tuhan. E maka tutuslah atendu ndahiken dahin Tuhan, sebab la kap sia-sia si dahikenndu i bas Tuhan. Amin. E maka tutuslah atendu ndahiken dahin Tuhan, sebab la kap sia-sia si dahikenndu i bas Tuhan. Amin. E maka tutuslah atendu ndahiken dahin Tuhan, sebab la kap sia-sia si dahikenndu i bas Tuhan. Amin. Man bandu, Nande Sepri, e maka tutuslah atendu ndahiken dahin Tuhan, sebab la sia-sia si dahikenndu i bas Tuhan. Bage pe man Enoh, e maka tutuslah atendu ndahiken dahin Tuhan, sebab la kap sia-sia si dahikenndu i bas Tuhan. E maka tutuslah atendu ndahiken dahin Tuhan, sebab la kap sia-sia si dahikenndu i bas Tuhan. Amin. E maka tutuslah atendu ndahiken dahin Tuhan, sebab la kap sia-sia si dahikenndu i bas Tuhan. Amin. E maka tutuslah atendu ndahiken dahin Tuhan, sebab la kap sia-sia si dahikenndu i bas Tuhan. Amin. E maka tutuslah atendu ndahiken dahin Tuhan, sebab la kap sia-sia si dahikenndu i bas Tuhan. Amin. E maka tutuslah atendu ndahiken dahin Tuhan, sebab la kap sia-sia si dahikenndu i bas Tuhan. Amin. E maka tutuslah atendu ndahiken dahin Tuhan, sebab la kap sia-sia si dahikenndu i bas Tuhan. Amin. E maka tutuslah atendu ndahiken dahin Tuhan, sebab la kap sia-sia si dahikenndu i bas Tuhan. E maka tutuslah atendu ndahiken dahin Tuhan, sebab la kap sia-sia si dahikenndu i bas Tuhan. Amin. E maka man bandu si kekelengen kami, Peneria Beru Ginting, si lit i bas Zoom, e maka tutuslah atendu ndahiken dahin Tuhan, sebab la kap sia-sia si dahikenndu i bas Tuhan. Amin. Ngala kempak perpulungen kam kerinana. Bapa nande turang senina, i jenda tedis orang tua kekelengenta ras turang seninanta. Bage pe si lit i bas Zoom erdandanken sakit, bage pe lit dahinna. Aloken dage pengurus perpulungen jabu-jabu, sektor timur, sektor barat sada, sektor barat dua, sektor selatan sada, bage pe sektor Selatan II. I bas GBKP Runggun Surabaya. Dingen totoken kamlah ia kerina, gelah ia mehamat ras mbiar ia man Dibata i bas ndahiken dahinna, ras mejuah-juah ia i bas ndahiken dahin Dibata enda. Amin. Mari sipuji Tuhan, rende kita asum turang seninanta tedis denga. Sipuji Tuhan ibabai singer ras organis. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas pelantiken pengurus PJJ enda erdalan kerina alu mehuli. Baik secara Zoom i rumah nari, bage pe si tedis i lebe-lebe jemaat enda kerinana. Ertoto kami, Bapa, gelah senina turang kami, Bapa Dani Ginting, ngasup jadi ketua i bas sektor timur, Bapa Amelora Sembiring jadi sekretaris, bage pe Henoh Karis Sembiring jadi bendahara. Pasu-pasundu pengurus PJJ sektor timur enda, gelah dari kepengurusenna luar biasa pelayanan yang terjadi dalam sektor timur. Reh teremna kalak muji-muji gelarNdu, Bapa, arah kepengurusen sektor timur enda. E maka pasu-pasundu keluargana, pendahinna, kesehatenna, rikut ras anak-anakna pe kerinana. Janah sura-sura keluarga Henoh pe Kam si merekensa. Tuah ku bas tengah-tengah jabuna pe Kam si merekensa. Bage pe ertoto kami nandangi kekelengen kami, Bapa Edo Pelawi, Nande Sepri Bangun, Nande Repen Sembiring, jadi pengurus PJJ sektor Barat Sada, sebagai ketua, sekretaris ras bendahara. Ia pe Kam masu-masusa, Bapa. Gelah arah kepengurusenna enda pe pagi, i bas sektor Barat Sada, nterem kalak muji-muji gelarNdu. Reh raturna sektor Barat Sada enda, Bapa, arah kepengurusen si ialoken senina turang kami, Bapa Edo Pelawi, Nande Sepri Bangun, Nande Repen Sembiring. Sehat-sehat ia, Bapa. Pasu-pasundu usahana, kesehatenna pe, jabuna Kam si masu-masusa. Bage pe ertoto kami nandangi Bapa Lina Ginting sebagai ketua sektor Barat II, Nande Selomita Tarigan, Nande Gladys Ginting. si enggo ngaloken dahin i bas PJJ Sektor Barat 2 sebagai ketua, sebagai sekretaris, ras bendahara. Ia pe iendesken kami ku bas tan Tuhan. Gelah kepengurusen si enggo ialokenna banci ia makeken kesempaten enda, mbabai Sektor Barat 2 reh teremna, reh raturna arah kepengurusen si enggo berekenndu man bana. Pasu-pasundu dahinna, pasu-pasundu usahana, pasu-pasundu jabuna ras anakna pe. Dingen Kam si mereken kesehaten, kemalemen ate pe ku bas tengah-tengah kegeluhenna. Bage pe nandangi Daeng Tarigan, Bapa Darien Tarigan, Nande Hagana Ginting, Nande Mika Sitepu, si enggo ngaloken dahin sebagai ketua, sekretaris, bendahara i bas Sektor Selatan 1. E pe Kam si masu-masu ia, Bapa, gelah pelayanenna pagi 5 tahun ku lebe enda. Ia tetap semangat sukacita ndahiken pelayanen, seh maka PJJ Selatan 1 reh teraturna, reh teremna ka pe kalak muji-muji gelarNdu, reh semangatna pe Sektor Selatan 1 guna ersembah ras muji gelar Tuhan. Pasu-pasundu pendahinna, pasu-pasundu usahana, kesehatenna, anak-anakna ras anak jabuna pe Kam si masu-masusa. Kemalemen ate pe tetap ringan i bas jabuna. Bage pe ertoto kami nandangi Stepanus Ginting, Bapa Yohana Ginting, Bapa Joy Ginting, nande Bastanta Sukapiring, sebagai pengurus PJJ Selatan 2, sebagai ketua, sebagai sekretaris ras bendahara. Kam dage si masu-masu ia i bas ndahiken dahinna, gelah i bas Sektor Selatan 2 enda pe reh teremna, reh semangatna jemaat Tuhan, reh teraturna kerina jemaat enda guna ersembah man baNdu. Pasu-pasundu pendahin usahana, gelah ras pendahinna, gelah rejeki simpar pe malar ku tengah jabuna. Sehat-sehat ia sada jabu, jabu ras anak-anakna pe Kam si masu-masusa. Pasu-pasundu kerina pendahin-pendahin pelayanen pengurus PJJ enda kerina, Bapa, gelah keteraturen i bas ibadah, kiniteraturen secara organisasi, bage pe perduiten i bas PJJ enda kerina teratur, terlebih-lebih kemalemen ate pe si berekenNdu ku tengah-tengah jabuna kerinana. Tuhan, pasu-pasundu kerina pengurus PJJ enda dingen malem atena ndahiken dahin Tuhan. Bujur Bapa, endesken kami ia kerina ku bas tan Tuhan, i bas Jesus kami ertoto. Amin. Meriah ukurta, kita memberikan persembahan ucapan syukur i bas pelantiken enda. Mari dage, man bandu lebe kerina si enggo ilantik jadi pengurus PJJ, menyerahkan persembahan ku lebe, e maka iumputi ngawan ni perpulungen. Kenca dung kari persembahan enda, kerina pengurus PJJ nehken pujin persembahan ku lebe enda. Mari dage sisehken persembahenta, rende kita ibabai singer ras organis. Tandang meriah ukur. sibegiken pujin i bas pengurus PJJ si enggo ilantik. Mari berikan kesempatan. Bujur i bas pujin pengurus PJJ, asa ngasup geluhna ipakena hidupnya untuk pelayanan sebagai pengurus PJJ 5 tahun ku lebe enda. Mari, bapa nande turang senina ras anak-anak kami Permata sada encina tedis kam kerinana. Bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Pesikaplah ukurndu ngalo-ngalo kerehen Jesus Kristus, reh me Ia pekena-kena doni enda. Pekenalah perbahanenndu i bas nimai kerehen Yesus Raja si Mbelin. Momokenlah Berita Si Meriah, e me kerehen Yesus Raja Penampatta. Guna mpeteguhi kinitekenta bas perpadanenta, sipuji Tuhan, rende ka kita 185 ibabai singer ras organis. Mari dage ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus i bas pertoton Tuhan. Ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ula min kami babai ku bas percoban, tapi olangilah kami ku si jahat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Beritakenlah kerehen Raja Penampat man doni enda, janah jadi gegehndu alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Kebaktianta enggo dung, seh paksana kita saat teneng, sangat teneng ibenai. Saat teneng nggo dung. Bagi biasana mungkin man kam turang senina kami, bage pe anak-anak kami mungkin si mbaru denga ntah pe sekalenda denga kebaktin i bas gerejanta enda, iundang kami kam ku lebe guna mempertanaken dirindu. Adi la lit, iserahken kami ku sekretaris. Ya, mari, mari. Shalom, mejuah-juah man banta kerina, bapa, mama, bibi kerina. Gelarku Edi Nathanael Tarigan Tambun, bebere Karo sekali. Aku runggun Cililiten nari. Aku ban lit jenda ku dahinku, aku dahin i jenda, jadi da ibadah aku jenda. Jadi bujur, Tuhan memberkati kita kerina. Mejuah-juah nande bapa ate kerina, asalta Medan nari, kutata Kutangbaru nari. Bujur. Anak pernah denga tah nggo jabu? Ayo, Pak. Anak pernah denga tah nggo jabu? Ayo. Statusta lajang denga. Ya, bujur. Iya, bujur i bas kesempatan enda, sentabi ya, kami minta waktu sedikit lagi. Jadi, puji Tuhan, hari ini kita sudah melaksanakan pelantikan untuk pengurus PJJ di lima sektor. Dan kalau kita melihat bahwa di gereja kita ini masih banyak orang-orang yang mempunyai banyak talenta untuk melayani Tuhan. Nah, pada hari ini juga kami dari BPMR juga akan memberikan SK kepada pelayan-pelayan Tuhan yang luar biasa sebenarnya mendukung pelayanan kita, khususnya di ibadah, yaitu dari tim multimedia. Kami akan memberikan SK kepada mereka untuk mereka bisa melayani dan menyalurkan bakat mereka untuk pelayanan di Gereja GBKP Runggun Surabaya. Seperti tahun-tahun, 2 tahun yang lalu, tema gereja kita yaitu jemaat terlibat aktif dalam pelayanan, maka kami juga bersyukur masih ada permata-permata kita khususnya yang bisa ikut ambil bagian dalam pelayanan di GBKP Runggun Surabaya. Saya akan menyerahkan SK ini, nanti SK akan diserahkan oleh Ketua Runggun. Kami bacakan untuk anak-anak kami Permata yang terlibat dalam multimedia dan dokumentasi, nanti kami akan menyerahkan SK-nya. Yang pertama, untuk tim dokumentasi ini yaitu anak kami Arapen Rivalino Sembiring. Terus yang kedua, Bastanta Sepri Bangun. Tiga, Elsada Ridohta Bangun. Empat, Rahel Nofrida Berus Purba. Lima, Ruth Agita Beru Purba. Enam, Joni Satria Purba. Tujuh, Amsal Adrian Ginting Munte. Delapan, Stephen Sembiring. Dan yang kesembilan, Marito Maritis Sihombing, Nyonya Rafon Sinuhaji. Mungkin yang hadir boleh maju ke depan, atau yang mewakili menerima SK boleh maju ke depan. Demikian juga untuk tim dokumentasi. Tim dokumentasi yang kita lihat belakang ini yang juga aktif juga dalam pelayanan kita, khususnya mendokumentasikan kegiatan-kegiatan gereja. Di sini saya bacakan untuk koordinatornya Bapak Marcel Barus, anggotanya Heri Anugrah Arapenta Ginting, dua, Andreas Leonardo Ginting, tiga, Amsal Adrian Ginting Munte, 4, Riando Aliwira Sesa Rubo Sitepu. 5, Febri Felicia Beru Tarigan. Dan yang keenam, anak kami, Amabel Audelia Beru Ginting. Yang hadir boleh ke depan, nanti mungkin perwakilannya yang memberi SK. Silakan Ketua Runggun untuk memberikan SK-nya dan memberikan sedikit pesannya untuk tim multimedia dan dokumentasi. Ya, mari anak-anak kami yang mewakili bisa ke depan. Itu di belakang itu Bapak Marcel. Dokumentasi sebelah sini. Dokumentasi sebelah sini. Dokumentasi. Ya, jadi Bapa Nande senina turang bage pe anak-anak kami Permata, gereja kita memang membutuhkan tenaga-tenaga yang terampil sesuai yang apa yang disampaikan sekretaris tadi. Jadi, mereferensi khotbah pendeta, 10 gadis, ya, yang membawa lilin, ya, lampu, ya, ini lima orang dia adalah yang cerdik, yang lima lagi lenge. Artinya, gereja memang berkewajiban untuk memberikan tugas ke semua jemaat untuk berperan aktif, agar lampu ini tidak pernah padam dan kita menjadi apa yang seperti disampaikan tadi adalah gadis-gadis yang cerdik atau dalam arti kita bisa menerima mahkota kehidupan ketika Tuhan memang datang ke dunia ini. Jadi ini mengingatkan kepada kita, jangan pernah talenta kita, khususnya iman kita, pernah padam dalam kita menjalani kehidupan. Ini mungkin pesan kami kepada kam kerina, kebetulan anak-anak kami, cuman satu ini yang senior ini, Naras, ya, jadi harapan kami, kam melaksanakan tugas ini cukup panjang, 5 tahun, ya. 5 tahun, ya, jadi harapan kami, ya, tentu tugas utama tetap kam jalankan, tugas di gereja ini menjadi panggilan, sehingga GBKP Runggun Surabaya terus bisa berperan aktif dalam melayani jemaat Runggun Surabaya. Enda akap kami si banci peseh kami, ya, sehat-sehat, selamat bertugas, Tuhan si masu-masu kita. Bujur. Ini yang dokumentasi, Ketua. Ini, Rian. Ini multimedia. Dari Rahel ke sana. Iya, bujur, selamat melayani, Tuhan Yesus berkati. Terima kasih, Ketua. Boleh foto dulu bersama dulu. Iya. Iya. Selamat melayani. Selamat melayani, double job Amsal. Iya, selamat melayani, Tuhan Yesus memberkati. Bujur buat Ketua Runggun. Ya, selanjutnya saya kembalikan ke saya. Ya, perban ibadahta, kebaktianta minggu si sendah enggo erdalan kerina alu mehuli, gundari banci kita sisalam-salaman. Bujur.